por el blanco y quedarse en casa. ¿En serio? No, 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 no. Está lindo que se quede. Ya podría. Muy bien. Si lo ofrecen esto ahora. Yo creo que sí. Muchas gracias. Por eso se trata. Katy, a ver, explícame. Mi visita para mañana tiene que ser. Muchas gracias. Eso depende de la recaudación. ¿A qué hora era? Ya me voy a desayunar porque así ya estoy comida para comer. Fede, traje algo. Me lo quedé. Muy buena que es. Te pido que comprendas, eso es insuficiente. No pena que hacen daño, no pena que sorprenda. Ya que suelto y llorando, tal vez es porque quiera. Bien conozco la cara de tu cuerpo, te quiero a ti. No hay nada más que prender mi corazón. Te pido que comprendas, vos sos adolescente.
penas que hacen daño, hay penas que son prendas. Si acaso estoy llorando, tal vez es porque quiera. También conozco la cara del punto muerto, porque te quiero a ti. No hay nada más vehemente en mi corazón. Other color. I was obsessed with the other. Mariposa tradicional.
¿Y cuánto es la parrilla que necesita ahí? Hay una opción de parrillados para todos. Avero.